Chaudhary Para. Ramesh Chaudhary Para, na? 24. 25. 25. Tabuk jora ang prai 18ta polling center Kulai part ni o Kulai Champahawar kendro ni bisingo ang gurikha. Ebong ani election agent takhuk Premlal Molsom boro gana o achukjak. Bobo prai 15-16ta pakokha. Kuno kuno jaga chwng khoroknwi no pakokjak tin khaise. Chwng ja nukha ontoto more than 80% polling wngwi paikha, already voting paikha. Tabukbo oro chwng Ramesh Chaudhary High School, JB School o chwng tongo. JB mane Junior Basic kha, Junior Basic School o chwng tongo, achuklaijak. Oro bwrwi chwla jotono pal lamthai boi chwng achuklai tongo. Bong boktobyo wngkha, wng thangkha sir, mane tam wngkha, mane chwng pass wngkha hai ta, ei dhoroner ekta mood bong moddhe tongo. Ang borokno swngnaikha, chwng CPM khlai kom vote manan ble hwnmani. Manya hinwi sakha, ang tei rang rok riliya hinwi sakha. Hwnkhe borok sakha, riya khai riya, tor chwng CPM rok, baki party IPFT rok khlai chwng onek vote kwbang mannai oro hinwi salai achuklai tongo. Khub kaham hai se, jotono porishrom khaikha, ebong Maharaja no somorthon khlaino borok vote rwkha. Ang jekhane thangkha, khub souhardopurno ekta poribesh. BJP ni MLA Porimol Debbarma bai malaikha, handshake wngkha, abong bini bwta Da Prashanto ni kok rok ang swngkha, kaham no susto no tongo hinwi sao. Everything looks to be fine. Oro kebo kebo ni birudde kuno khlai glak, tabuk sak jora twi tang manya kho, tak prai 4:15 baji thangkha, tabuk porjonto kuno faltu kuno ghotona ni facing ya kho chwng. Tei tonglak hani chongo hai se. Tabuk ekmatro joto polling station theke chini agent rok casting certificate naharnai ebong polling baksono Kulai strong room porjonto twlangwi thangnai. Omono hambai. Tipra Motha more than 75%, at least 75 to 85% vote kintu Tipra Motha ni pokkhe klai. Dolni tongo chwng prai khetre nukha je CPM ni agent kwrwi, Congress ni agent kwrwi, IPFT ni agent tongo. Kintu kuno kuno jaga chwng nukha sudu IPFT bai Tipra Motha ni agent no tongo. TPF aro tare tong? TPF duita jagao ang TPF ni agent nukha.